Hello, good evening, and how you dey? The time na 8 p.m. West African time, 8 p.m. Nigerian time. Today na 15th of October. Welcome to another session of Ask the Doctors. My name na Frederick Unugbohai. I be the host of this program. This program na health program where we dey break medical talk. We dey make am simple for you. My co-host na Dr. Israel. Dr. Israel go soon join us for this program tonight. Today, we dey talk about something very, very, very interesting. And I know say e go benefit you, whether you be man, you be woman, wherever you dey watch me from. Today's topic go benefit you. But before we start, tell me where you dey watch me from. Happy Sunday to you again. Oya, gist me. Tell me where you dey watch me from. We dey talk about something very interesting today, and we dey talk about cancer of the bobby. The name, you dey see am for the screen. Dr. Israel, good evening. How you dey? Good evening. Yes, good evening, Dr. Israel. I see you. Welcome. I see Susan. Susan dey here. Yes, Susan, good evening. Susan dey watch us on YouTube. Altine, good evening. Momo Elizabeth dey watch us for YouTube. So we dey live on YouTube. We dey live for Facebook. If you dey watch us, share this video. Make your people come and learn. Now, today we dey talk about understanding cancer of the bobby. E get why I dey call am bobby. So listen carefully. We no go call am that name because this social media, their head dey do anyhow. They dey sabi flag our videos. So I'm not gonna mention that word wey you want make I call am. No. Cancer of the bobby. So whenever you hear bobby, we mean na that area na im we dey talk about. E make sense, right? Very, very good. Good evening to you and welcome. So, Dr. Israel, make I hand over the floor to you. Take over, please. Good evening, everybody. Because this month we dey do awareness of the cancer, so now we decide say make we join the world to also let people know that yes, cancer dey wey go fit affect, wey dey affect the bobby area. And if this cancer affect there, it can cause a lot of things. But thank God, ways dey wey you go fit manage am if you present on time. And there's things wey you need, wey you go see, wey go make you know whether e don reach time to go check yourself or not. And also say make I let una know, let you know say no be everybody e go affect, but if person get the gene, e fit affect the person. So cancer of the bobby na one of the cancer wey dey worry person, and e dey very, very common. E dey common with women and those wey dem assign as women from birth. So e dey common with them. And even though we say e dey common with women, no mean say e no go fit still affect man. Yes, some men still dey get am. So e dey fit affect both women and men, but very common with women. So wetin be the age range of women wey e dey quick affect? We dey talk about women from their 50s upward. Even though say we say women from their 50 upward, no mean say if you dey less than 50, you no go fit still get this cancer. You fit still get am. But most of the time, women wey dey above 50, na dey quick come down with cancer of the bobby. Now, when we dey say cancer of the bobby, wetin we really mean? E mean say, you know wetin cancer be? E mean the cells. There are some cells wey dey the body, they come dey misbehave. So the cells get im own life cycle. E get how e go take grow, grow reach one place, e go suppose die, and new cells go or give birth to new cells. But cancerous cell no dey behave like that. Sometimes, instead of am to die, e no go die, e go continue to dey multiply, dey multiply, dey multiply. These cells wey go continue to dey multiply, e come turn to cancer. So na so e take dey happen. Now for bobby cancer, e can be invasive. When we say invasive, e mean say e fit go other part of the body, and e can also be non-invasive. Now, the commonest one wey dey affect many people na the invasive type of this cancer. And so we dey try to give them different types, because with this type, apart from say I say invasive and non-invasive, they still get another way wey they take give am different type. But I no go dey mention all those names. Now, why we these types, the reason why we get all these types na make the doctors wey wan treat am really know the type, wetin e wan treat, and make e for know the kind of treatment wey e go use take treat am. Na im make we get type of cancer of the bobby. So I don talk say, I don tell una wetin cancer of the bobby be. I don still tell una say there are two types, even though we get other ways to still take give them type, but know say there are some wey dey invasive and there are some wey no dey invasive. So, Dr. Fred. Yes, Dr. Israel, thank you very, very much. If you just dey come, you dey welcome. Today, we dey talk about cancer of the bobby, and e dey affect people well, well. I wan make you read, see this thing. This person just say, "Cancer killed my beloved wife. It's real." Jeb City, so sorry for your loss. Jeb City, so sorry once again for your loss. May her soul rest in peace. So in case you think say wetin we dey talk, e no dey real, you don see somebody comment now wey talk say e affect am, person wey dey close to am. And Dr. Israel don break down many, many things. Before we continue, if you hear me, abeg, share this video. No be here we dey come open nyash, dey do, dey dance. We dey give you life-saving information. Help us, abeg. Share the video. Now, Dr. Israel talk about age wey person fit get am. E say man sef fit get am o, but e no dey common. Man fit get breast cancer. Wetin fit make person get breast cancer again? Maybe somebody for family don get am before. You understand? Like genetic, family history. But one thing wey we come know be say some people no go get am for their family, nothing, nothing. Yet they fit still get breast cancer. Some people, okay, oh, this woman, she start to see her period very early. She enter menopause late, many, many things. All the thing go dey, yes, she no go get breast cancer. So no be say you fit just pinpoint, talk say because you get this thing now, you must get breast cancer. But the reason wey we dey talk am na make you pay attention. Wetin be the symptom? If person get breast cancer, how you go take know say, ah, this one na breast cancer o, or this one no be breast cancer, make I go sleep? I wan hand over again to Dr. Israel, but abeg, if you just dey come, share this video once again so that make we save our people. Thank you. Dr. Israel, over to you. Okay, now the signs and symptoms, that is wetin person fit see. Now, most of these signs and symptoms, and most of them wey I go talk dey a little bit like once you see am, you suppose dey suspect. But dem get one wey if you see, you feel you need to go hospital. So because the hospital na go either tell you whether yes, na cancer or not. So the cancer of the bobby, the symptom, okay, e dey very, let me just list them. The first thing wey you go notice, let's go from inspection. When we say inspection, wetin you see, eh? Wetin you see. Sometimes the first thing wey you go see na you fit see changes in size. Eh? You see say one of the bobby don big pass one or one small pass one. And that's changing in size. Or sometimes the shape of the bobby fit come change. No be as you first take see am before, no be as you know am, no be so e come be. The contour come get as e be. The nipple sef get as e be. Nipple wey first, Wey first come out, e come chew go inside. So this one na changes of the shape, the size, even the skin. You see the skin before, as e first take be, no be so e come be again. E come be like say na all these orange peels na im e be. So those are na wetin you see. Another thing come be, there fit come be swelling for inside the body wey we dey call mass or lump. That na when you touch am. So you fit come dey see swelling like or lump. That's na we dey call am lumps. So this lump fit be like one small pear shape wey just dey inside there. And the funny thing is that e fit no dey pain you. E fit no just dey pain you, e go just dey there. So this lump sometimes fit don dey there for a very long time. Or sometimes you fit no see lump for there, or you no fit see swelling for there. But if you touch, go close to your armpit side, wey we dey call axilla, you go touch close to under your arm side, you fit see swelling there. Mostly during your period, when you dey see your flow, you fit go see am say the swelling itself come increase for there. So as at that time, you fit need to go quickly see your doctor. Another thing wey you fit see na for the discharge go dey come out from the body, either discharge or one kind clear fluid, no be milk o, but one kind clear fluid or discharge go dey come out from the body. So when you start to dey see all those things, or you come see one big sore for the body, when you don treat, treat, e no gree wan go. Once you dey see all these things, you need to go see your doctor. So once you see your doctor, your doctor will want to do some other investigation for you to really know if na cancer or not. But once you see most of these signs, and the likelihood say e fit be cancer is high. So those are na the signs, some of the signs and symptoms when, or some of the symptoms wey you go fit see, wey you go come dey think say this one na cancer of the body or na another thing. Yes, thank you so much, Dr. Israel. Susan talk say it's very real o. Same sickness na im kpai my mother-in-law. So if you dey hear us, you don see two people now wey don talk about am. E dey very real. And Dr. Israel don talk about some of the symptoms wey person fit get. E dey important make you also know say some women sef fit no see anything. They go just dey, just dey, just dey, because they no dey pay attention to their body. E go be like say everything dey okay. By the time they go dey realize, matter don pass, be careful, water don pass garri. Shey you understand? Na im make we come talk about this matter. But before I continue again, abeg, this page na teach we dey teach. We no dey give you treatment. So in case you dey find medicine for here, abeg, we no dey share medicine. We go always beg you, wherever you dey, make you go follow your doctor talk. I know many people don get people, don know somebody wey get breast cancer. How dem dey take treat breast cancer? How we dey do am? If you realize, our people, na when matter don go very far, na dem dey come hospital. And most times, some women go get this thing, dem no go come early. Na when the thing don come spread, e don waka comot for body, e don go other part of their body, e don enter belle, e don enter head, the woman don dey sick well well. Na that time dem come come hospital, come dey ask, "Ah, doctor, wetin I go do o?" Wetin we go do when the thing don pass? Be careful, e don spread. So our goal na say, before e spread, make we fit even know. Because if you pick am very early, chance dey say, yes, dem fit help you treat am. So again, I go hand over to Dr. Israel. Go tell us again one or two stuffs. How dem dey take treat breast cancer sef? Because people go dey hear us now. If I get breast cancer, shebi I fit go, if I get cancer of the body, I dey call am, no mind me, e get why we dey call am bobby, because of Facebook. If I get cancer of the bobby, how dem dey take treat am? So make we hand over to Dr. Israel again. Dr. Israel, over to you. Okay, maybe before I go talk on how dem take treat am, make we just talk about the causes, wetin fit cause am. Eh? However, there's no real known cause, wetin fit cause am. So instead of us to talk about the cause, we go talk about risk factors. So when we talk risk factors, risk factors na those things wey be say e fit lead to the cancer. E no mean say everybody wey get that risk factor go get the cancer, but e fit lead to the cancer. So na im be risk factor. So, but when we talk about the cause, know say for cancer, most of the time we no really know wetin dey cause, wetin go really cause cancer. And we no fit pinpoint say na because you do this one, na im go cause cancer. Because many people still dey do that particular thing and e no get any cancer. So na make we go just give you the risk factors, that is things wey you fit do, wey go make you fit go get, things wey you dey do, wey fit make you get this cancer. And this risk factor, one of them na age. As I first talk, from 50 years, from 50 years above. However, I still talk say people wey dey less than 50 years fit still get am. Another one na the gender. I still talk say women dey quick, na dem dey quick get am. And all those other people wey dem assign women from birth, but dem don change theirself to men, dem go still fit quick get am. Eh? But that no mean say man no dey get am. So another thing, we first talk am family history. When your family, if somebody for the family get am, you fit still get am. Now we still talk about genetics. So some people inherit some gene from their body. And we dey call this one BRCA1, BRCA2 genes. Eh? That one no too concern una. So, but if person get all those genes for their body, dem fit still quick get, dem fit. I no say dem must o, dem fit. So smoking, we know say smoking na one thing wey dem don put, wey be say e dey linked to almost all cancers. So smoking still dey linked to cancer of the body. So people wey still dey drink alcohol, eh? Yes, the people fit still come down with that. So your weight, people wey dey very fat, obesity, wey, dem fit still get am. The reason why I dey list this thing na because when we wan talk about the prevention, some of these things na we go use take talk about the prevention. So those of us, people wey still dey expose yourself to radiations, or wey don take some therapies, radiation therapy, dem fit still get am. Radiation therapy, like you don use radiation therapy to treat yourself, maybe you get issue for your head, neck, or chest, wey dey close to the bobby area, the person fit still develop that. And another thing wey you know is that people wey dey take hormone replacement therapy, those people wey dey take medication because dem wan be who dem no be, or because of one thing or the other, na make dem dey take the hormone drugs, dem fit still down, dem fit still come down, dem fit still come down with the, shit. Doctor Israel, wetin happen? Your network don, okay, let's see. Doctor Israel go join us back. Him network don hook. Okay, Doctor Israel dey list some of the things wey fit cause breast cancer. He talk about woman, say e dey common with woman, he talk about obesity, talk about some medicines wey women dey take. Eh? Ehen. Talk about period too. Some kind women dey wey be say dem start their period very early, and many, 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 many other things. If you just dey come, we dey talk about cancer of the bobby. I dey use the word, oh my God, cancer of the bobby, abeg, e get why. Because of this Facebook. Make Facebook no go show us shege. Facebook dey do a lot of things. Now, I go take your questions o, but before I take your questions, make I tell you quickly wetin dem fit do if woman come get cancer of the bobby. First of all, if you notice say something dey do you for your bobby, you check, e be like say e dey pain you, or you put your hand, you feel lump, wetin we dey call like koko dey inside, or you notice say one bobby come big pass another one, or the colour don change, or something dey come out from the nipple wey be like reddish colour, or normally get how the nipple be, nipple don come bend, don come go inside. You understand? Or e dey pain you anyhow. If you notice that thing, wetin you go do be say you go carry yourself go see your doctor, number one, gba. As you see your doctor, he go come follow you talk plenty things. Go come talk say make we do one or two tests. Dem go do test to confirm, because sometimes e fit no be breast cancer. Oh my God, e fit no be cancer of the body. Yo, this video, make Facebook no carry this video down. E fit no be cancer of the body, eh? Because dem go check. So women go dey fear say, ah, if I go now, dem go talk say na cancer I get. No, madam. Many other things dey. And that is why e dey important to check. But some women no go go check, and true true, e go be cancer. So when you go there, your doctor go check. Sometimes dem go even comot one thing inside the body, go use am do test. When dem come do test, dem go come do test. If dem come see say true true, this thing wey dey the body na cancer, dem go come check again. This thing wey we don confirm say na cancer, e don waka comot for the body, abi e still dey only for the body? All these things go help your doctor decide how to treat you. So dem go come look, oh, this cancer, oh, e never spread, e never waka, e still dey only that area for the body. Dem go say, good. Your doctor go come decide, make we give am medicine, abi make we do operation. Dr. Israel, welcome back. Welcome back. If you just dey come, Thank you. Sorry, a call entered my phone. Okay. We dey talk about cancer of the body, and now we dey talk about how dem dey take treat am before Dr. Israel network spoil. We dey talk about cancer now. People no dey share o. We dey give this information to help our people, help us share, so that make this thing no near us. Eh? Dr. Israel, over to you again on the treatment. Okay. Okay, I'd already talk all those risk factor finish. Dr. Fred, you dey hear me? Dr. Fred, you dey hear me? I dey hear you. Yes, yes. Okay, now mo go to the treatment. Now, for the treatment, before we go, for the treatment, we need to know say this cancer, that the stage and e get stages. So these stages now go fit tell us how the treatment go be and what kind of treatment we can give to this person. So we get stage 0, stage 1, 2, 3, and 4. And so I just mentioned the stage, so I no need to tell us different thing about the stages. And the doctor, once you go, if anything like that, you go meet your doctor, your doctor go explain to you those stages and go tell you based on the stages how e go take treat you. So, but I just want to make you know say yes, if this person present on time, this cancer, they go fit treat am. But because most of the time, people wey dey present for because of cancer of the body, they no dey present on time. Most of the time, they dey present very late. So now they make e dey very difficult to treat. So the first primary treatment wey dem dey quick, or the first primary way wey dem dey quick take treat breast cancer na surgery. And we get different type of surgeries. And this surgery still depend on based on wetin the doctor see. One na mastectomy, one na lobectomy, one na breast reconstruction. And this one, I no go wan explain what how those surgeries be, but just know we get that mastectomy, they get the simple mastectomy, we get the radical mastectomy. When we talk about that mastectomy, na they remove the body comot. For the lobectomy, na be say the lump, where they see that lump, they remove am. But this one na based, as I still dey talk, this one na based on the stage wey the cancer dey. Na dem go fit take do this one. But if the cancer don spread, why sometimes after the surgery, they fit come give chemotherapy or radiotherapy, or any other time, immunotherapy as well. So these ones na also based on the stage wey the bobby cancer dey. Sometimes dem fit decide not to do the surgery, mostly when the thing don go very far. So when e don go very far, most of the time you no go wan do surgery, because even though you do the surgery, remove the bobby, e no go get any effect. E no go really too get any effect. So because of that reason, you just decide say, okay, make we give this person chemotherapy, radiotherapy, just to sustain the person. That one na to just manage the person so that you give the person more longer lifetime for the person to stay alive. So these are na some of the treatment wey dem dey use in terms of to treat cancer of the bobby. Dr. Fred, over to you. Thank you so much, Dr. Israel. We dey get some questions, eh? But abeg, just wait small. Don't worry. We go take your questions. Your questions don dey come in. If you dey YouTube and you dey watch us, you get question for us for YouTube. Question, we go take your question. If you dey Facebook, you dey watch us, drop your questions. We go take your questions on top cancer of the bobby. You get any question wey dey your mind, just dey drop am down. Just dey drop am down, because e fit also affect man. E get one thing wey we wan talk about now, how dem fit take prevent cancer of the bobby. You fit prevent am true true. E get wetin you fit do, say make cancer of the bobby no near you. A woman, and then if you be man right now, if you be man and you get woman for your life, oga, come o, open ear. No be only woman be this. This one na everybody concern. So quick quick, make we talk about how dem dey take prevent cancer of the bobby. But I wan tell you something quick quick. Make I first talk one, one, one. The first one wey I wan let you know na breastfeeding. They don do a lot of research, plenty research talk say if woman breastfeed her pikin, say the chance say she go get this cancer of the bobby, say e dey very low if woman breastfeed her pikin o. So as woman now, you born pikin, you come give your pikin milk from your bobby make e suck, you breastfeed. Say e dey one way to protect woman make e no get the cancer of the bobby. But some people come talk say, me nko, I no be pikin. But what if I suck the bobby? What if my oga suck the bobby? Shebi e go prevent me make I no get breast cancer? Na lie o, e no dey prevent o. That one na another thing entirely. So if you wan prevent, as a woman, one way wey science don look na breastfeeding. But if you carry your bobby give, you understand, make e suck, e no dey prevent breast cancer. I just say make I put my mouth on top that one here. Dr. Israel, please, let's talk about some of the preventions for bobby cancer. Okay, and Dr. Fred don talk one, say once you give your baby breast milk, you go prevent that cancer. And that one na truth, that one na one. However, I wan let una know say prevention of this bobby cancer, e dey very funny because cancer itself, prevention of cancer itself, e dey a little bit difficult. So wetin we dey try prevent na the risk factors. Na im make I first of all list those risk factors. So all our prevention go gear to preventing those risk factors. Because once you fit prevent those risk factors, it means say you don prevent cancer of the bobby. Na so e just be. And also, wetin Dr. Fred talk, that one na still one way to prevent am. So another one wey na try for those wey be obese, abeg, try reduce your weight. Or if you think say you get your weight is too much, you try to reduce it. Now, try to eat healthy diet. When we talk about healthy diet, we dey talk about eating a lot of vegetable, eating a lot of fruit, just as the fruit challenge wey we dey do for this October, and so on and so forth. So another thing na be say dey try dey do exercise. exercise, reduce alcohol. E no compulsory. Another thing, another one very important thing na screening. There are ways to screen whether anything don dey happen for the body, so that once you screen and you notice say something don dey happen for the body, quick quick go hospital, because some people go, when we dey do some examination or test some things for the body, dem say, "Abeg, e no dey pain me, make we rest." No be truth, because cancer, sometimes the swelling wey dey come with cancer, most of the time, e no dey pain. So na im make e good, once you see, mostly for body, once you see any swelling for your body, abeg, go hospital, make dem check am, which kind of swelling be this. So one na do regular self body examination. That one go help. That one na for women. At least you fit dey your house, you go do that one. You no need anybody to help you do am. And another one, when we talk about the screening, na mammogram. A particular age you reach, you go dey do mammogram to dey check the body to see if there is anything inside the body or not. So that if they see anything wey no look like the normal tissue or the normal cells of the body, they go flag am up and they go quickly try to see whether anything dey wey you go do. Another way wey you go take prevent am na when you know say, ah, my family, this one dey hard sha, but when you know say my family, ah, almost all of them dey quick get this cancer, cancer of the body, cancer of the body, most of them dey get am. You get wetin we dey call prophylactic mastectomy. That is, you just go remove the body. Once you know say you don finish, you don use am finish, you just go remove am. So as I earlier said, that one dey a little bit hard for many people. But that one na still one way wey we go fit take help prevent to get this cancer. Also, you know say I talk about some gene. If some people get this gene, e fit predispose them to get the cancer. So e still good say sometimes you screen yourself to find out whether you get this gene, BRCA1 and BRCA2. You screen yourself to find out whether you get the gene. So when you get am, so that you go know what and what you go fit do, make the person no go come down with body cancer. Dr. Fred. Yes, thank you very, very much. Dr. Israel don list am, don talk plenty things. Now, make we take your questions. People wan ask us questions well well about cancer of the body. So you go start to dey drop your questions. If you ask anything wey no dey related to cancer of the body, we no go respond to you, because our topic na there we wan sit down put. So if you ask us any question not related to this, we would not respond. Yeah, no vex. So that make you no carry us go where we no know. I don see some questions for here. Make I see whether I go fit remember. Make I see. See this question here. He say, "Good evening. I'm happy to see una. I'm happy to see you too. I beg, this cancer screening going on, is it good to do it? Because someone told me na the screening dey cause the cancer." Hey, wait. Dr. Israel, I beg, respond. Okay, even when I dey talk, I ever tell you say it is good to do screening, and I talk about one of the screening for cancer of the body na doing mammogram. So doing those screening no go give you cancer, no be truth. The screening no dey cause cancer. So wetin the screening dey do, e dey only dey help you to find out if there is any cancer or anything like that. So that if there is, it is good you know on time, so that it can be treated on time. So that make e no go lead to wetin you come say, "Hey, if I know before, I go for do am on time." Now, you remember we talk say breast cancer sometimes fit no get signs, e fit no get symptom. And sometimes even when e get that lump, some people no dey take am as anything. They'll just overlook am, "Abeg, e no dey pain me," and they go leave am for there for a longer time. And when you don leave am for a very longer time, e no go just dey there dey wait for you. E go don dey do some damage for every other part of the body before e fit come even show itself say yes, im dey there. And by that time, the treatment wey dem go give you fit dey more than wetin you suppose do. And then dem fit come dey tell you say dem no go fit treat am again. Na im make we dey do screening. And those screening na im go help us know say yes, this thing dey there o, quick quick handle am so that make e no cause problem. So that make e no cause problem. And you should remember say cancer of the body, I talk say there are two type, there are different type, but based on invasion, there are two type. We get the invasive and the non-invasive. And the one wey dey very common pass, more than 80%, wey dey very common pass for the world, na the invasive type. And so the one wey dey quick spread to other parts of the body. So na im make we dey do screening so that before e spread, you don know. So no be the screening dey give you cancer. No be the screening dey give cancer. The screening dey help. E dey help to check whether e dey. Doctor Issa don break am for you. We get another question here. Doctor, my friend told me once that she felt pain on one of her bobby, and she found out that she had strong lump in the bobby, but they gave her medicine and the thing melts. Please, is it possible? Okay, no be all lump for bobby be cancer. And there are two type of lump wey dey dey bobby. We dey call one dey malignant and one dey benign. Benign and malignant. So when we say benign, e mean say this one no go cause cancer. When we say malignant, we mean say na that one na be cancer own. So e fit be say the one wey your friend get was a benign type, and those benign type, there are some medication that can actually treat it. And once they know wetin e be and they give the medication, yes, anything can happen. It can really melt up, but it doesn't mean say make the lady no continue to dey do breast, sorry, yes, bobby examination, because if e stop, anything fit still happen. Because there are some of the benign type wey dey fit turn to become cancerous. So because of that, you just need to, once you see anything, abeg go hospital. And sometimes most of the doctor will always want to do a test for you to find out which type be this. We get another question here. Doctor, can somebody get it in the ovaries? Get what? Cancer? If na cancer, yes. If na cancer, the answer na yes. But na yes. Just know say the cancer fit affect every part of the body, every part, every part. Go reach your skin, cancer fit affect them. So we just dey talk about the bobby own today. So that's the only one wey we dey talk about today. So because all our body is made up of cells, different cells. So now these cells, if dem dey divide anyhow, more than how they supposed to divide, na dey lead to cancer. Yeah. Okay, we get another question for here. E talk say, "Good evening, doctors. Is discharge from the bobby, is it also cancer?" Okay, that na one of the symptoms wey you fit see. However, e no compulsory say because you see am, it's already a, e mean say na cancer already. No, no be true. E mean say e don make you go hospital, make dem check you very well. It can be an infection, eh? It can be an infection. It can be any other thing. But e mean say you need to go hospital, make dem check you, so that dem go check the discharge, wetin e be, and dem go do some others. Dem fit tell you make you go do ultrasound and do some or mammogram, depend on your age, and dem go know if anything dey wey dem go take, wey dem need to still look at before dem fit give you diagnosis. So just having only discharge coming out from your body no mean say yes, this one na equals to cancer. Okay. We just dey give you the answer. Help us share this video. Share, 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 share. Okay, if you get questions, drop them here. I do my first screening 3 years ago, and I feel say I no get am, but I still dey try to dey use my hand, dey check am every time. Yes, Susan, you are doing very well. Okay, we get another question here, and this question na from Favor. Favor say, "Doctor, what about itching?" No be inching, na itch, itch, ITCH. So, what if the bobby dey itch you, as in e dey scratch you, abi? Oh yeah, make Doctor Israel give us another response. Hello, Doctor Israel network don waka. Hey, okay. So make I answer your question, Favor. Now, we list many symptoms of cancer of the body. One, maybe you swell up. Maybe you feel lump inside. Maybe you feel pain inside. Maybe you change color inside. Maybe the nipple change, nipple go inside. Maybe the skin on top the body, maybe the skin change color. E red anyhow, or e come be like orange color, or you come even see rash anyhow on top the body. All this one na sign wey you fit see. But no be say because you see the sign now, e mean say na cancer of the body you get. No. You go need to go make dem check you. Like somebody tell us, as dem check in person, dem discover say im own no be cancer. But if you no go make dem check, how you go take know say this one na cancer, this one no be cancer? But anything, some people sef fit just dey, the body just dey normal, dem go look, dem no go know say matter dey go on inside the body. Na im make Doctor Israel let you know about screening, why you need to dey go for screening. So when you see anything for your body wey no dey how e suppose to dey, as you look am, enter hospital. Because this woman own, e fit be say the body go red. This other woman own, e fit be say the body go big pass the other one. Another woman own, e fit be say the thing go dey comot red discharge. And that woman own, e fit be say she go dey feel something inside. So no be say everybody must get this symptom before you know say true true na cancer of the body na im be this one. E make sense, abi? Ehen. If e no clear, still drop your question, make we attend to am. Okay. We get a comment here say, for here, they send paper to you. That is depending on your age or what you complain to your doctor. Yes. And for a place where they dey invest in healthcare, for a place where the government dey take their people life serious, government well well, they dey follow up, they dey work well well. But if you dey for place where government no send you, your government no put money for healthcare, your government no regard you, e better make you use your own hand take care of yourself. But for those wey dey obodo oyibo, government for there serious, they carry their people health well well. But for those people wey dey for place wey government no send you, anything wey do you on your own, abeg, you go need screening. Shey you understand? Ehen. Okay. We get comment here. It says, "Good evening, Doctor. Abeg, my question be say, since wey I don start to dey grow bobby, and until now, e get one strong thing wey dey my bobby up till now. Up till now, e still dey." Doctor Israel, you go wan respond to this one, abi? Okay. So wetin I talk na, yeah, make you go see your doctor. You fit not understand wetin you dey see. You know, when you continue to dey do this bobby examination always, you go know wetin be normal and wetin be abnormal. When you see am, when you touch am, touch your bobby very well, if you know how to do it. So for you, when you say you notice that swelling, I dey think say no be only me o. Doctor Israel network dey do like this. In network dey shake. You know why now? The kind place wey we dey, na dey cause this one. So for you, Madam Momo, yes, Mrs. Momo, Wetin I go advise you na, as Doctor Israel talk, try go make doctor check you. You go look am whether something dey. Make I tell you wetin happen. Some years ago, I don stop to dey do that kind work, sha. I dey hospital one day, na im one lady come. E say e dey feel something for im body. Na I say, "Okay, no problem, we will examine." I come call chaperone. Chaperone mean say maybe you go call a nurse wey go dey with you so that una, you, your chaperone, your nurse, and the patient, una go examine. As we come dey examine, we come talk say, "Okay o, you say na here matter dey, abi? Okay, calm down. Make we check this place first wey nothing dey do, so that make we know." Guess what? As we check that one wey she no complain, she talk say this one, say something dey inside, say she dey feel something o. As we check this other one she know about, guess what? Something dey inside that one sef, and she no know. This is why e dey very important say you as a woman, you go know your body well well. And then when you come see anything for your body wey no dey normal, carry yourself go see your doctor, make dem check. I just give you one story why e go good make you as a woman, make you know your body. If you see anything wey no dey normal, see your doctor. He go tell you say, "Okay, see, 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 see." Do you understand? If you get question for us, abeg, ask, ask. Okay, Israel, you get anything to add again? Okay, yeah. One thing wey I wan quick add, e get this new thing wey dey reign. I know say Jesus. Okay, I know say e start recently. Doctor Fred, you dey hear me? I dey hear you, I dey hear you, I dey hear you. Hello, Doctor Fred. We dey hear you loud and clear. Doctor Fred, you dey hear me? Oh my. Okay. So e get one thing wey dey reign recently for most ladies. I think it's time make we still talk about am so that they need to know say it's not really good. E get some people wey go dey rub, wey go dey get some cream or some whatever dey rub for their body, say they wan make the body remain standing, say they no wan make e fall. So those things wey you dey rub fit still cause problem to your body, fit still make you, fit predispose you to cancer, eh? Fit predispose you to cancer. So wetin don fall, don fall. Wetin don fall, don fall. So leave am make e rest. Leave am make e rest. E no be say na the time make you go come go dey try to find one cream buy, take come put am make e stand. If you really wan make e stand, go do surgery. Go do reconstructive surgery. With that one, e go get up. But come dey rub a lot of things put, yes, you fit dey predispose yourself to cancer. So that one na wetin I say make I add join. Yes, thank you so much, Doctor Israel. If you just dey come, we dey talk about cancer of the body. We don talk about wetin dey cause am. We talk about the symptom, and we talk about how they dey take treat am. We talk about how they dey take prevent am, and then we don take some of your questions. We still beg you, make you share this live, this video. We beg you, make you share. Some people share, some people no still share. Well, we dey try our best to do our best, but we hope say this information wey we give you, you go take am seriously, so that wetin happen to people, make e no near us, make e no happen to us. And if any problem dey our body, early we go go hospital make dem check. I wan drop one small information quickly, then I go give Doctor Israel time make e round up, then we go close. If you dey do the fruit challenge, one of our sponsors, e call me, e tell me say the money for prize, say wey we wan give, say the money too small, say make we increase the money. E call me, tell me. So tomorrow, that is Monday, by 8 a.m., I go drop the new prize for anybody wey wan win the prize of the fruit challenge. We don talk how you go take do when you win. So if you know say you wan win, na you dey chop fruit, na you dey benefit, yes, na you go still win prize. So I go let you know how much wey our sponsors call me and tell me make we give winners, make dem collect if you know say you win the food challenge? The money, if you say I know, me sef, no worry. Bless na me go win am. But I just say make I let you know. Okay. So we get comments here. It says, some of my friends, they have this cancer, but they operated them. They are okay now. While some are dead. Hey, yeah, so sorry. Eh? So sorry. Dr. Israel, any final words from you as we prepare to round up? Okay, now for, sorry for your people wey dem operate and wey some are dead, no be all of them die. So one thing wey we need to know, there are prognosis in terms of this cancer. When we say prognosis, the expectancy, the life expectancy of anybody wey get cancer, the 5 years life expectancy. We should say when the cancer is treated on time, 98%, up to 98% will still live. Okay, up to 98% go still live very well. But for as many people wey no still go hospital, since the life expectancy go reduce. So make we always dey preach that whenever you get any problem, try visit the hospital on time. Because doctor no be magician. No think say we get one thing when you come, person almost dead, think say we get one magic wey we go do to bring that person come back to life. No be truth, we no get. Okay. Network dey show Dr. Israel, e dey show am better, better matter this night. No be everybody wey get breast cancer go kpai. A lot of people wey get breast cancer, dem treat them, dem dey survive well, well. But some people, so sad, some dey kpai. Sometimes, na say dem dey come very, very late. And with the kind of knowledge wey dey ground now, and the kind of doctors wey we get, even for Naija, we get good doctors. Dem fit help you, manage you, treat you, and you go dey okay. But no be say you go get am, you go come go sit down house. You go come dey rub anointing oil. It's good to pray, but as you dey pray, e go also good make you work together. Cure, dem go help you treat am. Like I go always tell you, good life na wetin? Good life na sense. I wan use scope wait small whether Dr. Israel go come, make e also round up and tell us wetin e wan talk. If you still get any questions on top this cancer of the body, abeg, drop am now. And then one thing wey I wan talk quickly, if you wan support me online on social media, you fit join my Telegram community. Na just small tinkily. That one na support. Oh, guy, I love what you're doing online. I want to support you. I want to join your Telegram community. If you want to join, just comment. I go put the link there. You go join. Eh? I go put the link. You go just do am. You enter there. That way, na that way you dey take support us like this, wetin we dey do online. I just say make I tell you, because many people now, dem dey do am, dem dey support them, and e no go good make we sef, make we no tell you. So if you wan support us, na just kekele money, don't worry, we don want that amount, eh? Kekele, we just do am. Support us. You go join our Telegram. There, we go dey do comment, we go do live, small, small things dey there. How do we join the Telegram? Just request for the link. If you want the link, I'm gonna put the link in the comment section of this video. Click on the link. E go just show you the small kenkele money wey you go just take support. Then you go join Telegram. I go accept you. No be open Telegram to everybody. Lie, lie. Na private. Na only those wey say, "I wan support you," na only them fit enter. Thank you very much. Dr. Israel, oya, please, your final words as we disappear. Oh, God, I beg o. Okay. Dr. Israel's network is bad. Thank you, everybody, for your time. Thank you for watching. Thank you for commenting. Thank you for sharing. I go see you next week, Sunday. This program na 8 p.m. 8 p.m. 8 p.m. Nigerian time. We no dey do late. When it's 8 like this, 8, bam, we don stop. We don start. When it's 9 or near 9, we don close. So Susan, yes. Okay, I go drop the link in the comment section of this video. I go drop am now to you. Thank you, everybody, and have a wonderful night. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.